Prim a prim, pu omp loc'het deus penaos Sant-Just deus beure, hag vounus ken-ken ae, bezañ regentañ ba raon graet war dimp, Ha goude meump bet meur a vizer a-benn ar fin kuitaat raon. Oa ket aes tamm bet penaos an dud war an hent bras a gase ac'hanomp penaos Ploermel, Jocelyn, Loguner gant ar Joker, Baod ha stêr ebet dimp, krog ar glav ouzhpenn neuze. Gant ae da vat en goulennan ba daoust hag eo ma re gentañ pe an eil, oa ket sklaer tamm bet. Levrioù ebet devezh ouais, diaes, un devezh all c'hoazh. Ba, evit mont kuit eus Roazhon oa ur sapre afer. Evel ar wech paseet, neuze ouzhpenn-se bet oa tu d'ober c'hoari biz-meud a-raozomp, neuze ret eo bet deomp gortoz ez afen kuit. Ha goude-se hon eus paouezet, hon eus gortozet ouais, ur bern amzer, neuze ouais, kollet kalz a amzer nemetken e Roazhon. Ha goude edomp ba, kemeret hon eus hent Gwengamp evit mont goude e Karaez. Marteze oa ket an hini berrañ. Met emañ ar choaz oa. Evidomp oa ba, an henchoù brasañ neuze marteze e vefe ba, muiañ a dud o tremen dre amañ. Ar maez hon eus bet muioc'h a chañs, kemeret omp bet kazi diouzhtu gant an dud. Tud war ar maez a zo jentiloc'h un tamm. Hag e kasomp ac'hanomp un tammig pelloc'h ivez deus ar pezh a c'houlennomp. Brav eo an dever. Me 'm eus mui bourret bras a vout en Alre evit bourras bras glav re. Mais bon, dija tremen kosti 'm eus aze e Pluneret gant an auto, ve farsus. Hag ar loc'h e Porloeiz e vez fiskal gant a vil kriv hag un tamm e re glav met pas chéri ha fresk vez hag an avil vourg lan a halen. Vat a re. Ha bremañ lan a vet en-dro avel en di ar war. An dra-se eus gwraet vat. Porloeiz. Glav a ra war penn tout an dud, foot penaos, soñj din. Hag pezh a cheñch marteze gant an dud eo bon otoioù, na muioc'h a druez diwimp. Ha lod a chom a-sav just a-walc'h p'eo omp karget, p'eo omp paket kreiz ur barrad glav, se cheñch un tamm. Setu lavar eo un devezh efedus rak n'eus ken ur poent lañs bremañ. Ha dec'h, padal on oa pevar. Neuze pep tra vo graet ba, warc'hoazh. An devezh diwezhañ, neuze ret eo deomp ba, erruout kentañ. Pe eil hag ar skipailh all vefe ba, ar re ziwezhañ. Neuze, ouais, ret eo gounit warc'hoazh. Se neus graet vat dimp, evit ar poentoù, evit ar moral. Bon, ba, warc'hoazh vo gwelet. An daou skipailh a zo penn an chañsoù, nan bon, gwell e vo. Chañs fichañs. Chañs fichañs. Lar zo bet dom goudi Porloeiz eo arriv ar re ral dija ar faouet. Neuze neus lâret ne servij litre mune pelloc'h ni a rest amañ. Achete poent erbet avet iniv. Dommage eo. Ba, sañset e fall an dever, met ar sentiment em eus eo bet ket ur mat. Mem ma n'en eus ket gouniet nitra. Dalc'het hon eus war ar c'hant euro, chom a ra deomp tost 50 euro. Neuze marteze vefe implijet evit kemer un taxi pe ur c'harr-boutin pe un trin. Neuze ret eo soñjal da se ivez. N'on eus ket pret kalz a dra, just a peadra da vevañ ha da peadra da zebriñ ha da evañ pad ur sun quoi. Hag oa ar pezh hon eus debret oa ket eus ar c'hentañ kalite da'm soñj, bet oa pain pâté pe traoù a traoù n'int ket traoù n'int ket ker. Neuze bemnoz eo bet klasket hon eus pakout traoù digoust hag evit debriñ pe da skouer ar mintin-mañ evit mont kuit eus eus Roazhon hon eus kavet tikeji digoust evit ar metro neuze atav oa ar mennozh ganeomp derc'hel un tamm arc'hant da gostez. Di zo gozet chibermañ. Bourra pe beut de meus neus bevet un dra vetche bivet lies. Hag un dra son eus bet chañs ur sort. Un dra vrav eo de vivain ur gwir aventure. Me 'm eus gounezet dija, peogwir ur c'hoari-se eo tu din da gavout staj e brezhoneg, staj digoust. Setu. Mais ne gomzez ket teu war. Nann. Dommage eo. Bon, bon, ket. Kenderc'hel a ra an avantur ar sizhun a zeu e adkavoc'h ar foeterien evit an tennad diwezhañ a loc'ho kuit deus chapel Santez Barban er Faoued. War roudoù un dudenn vrudet a rankin dijeloiñ. Ha bremañ omp stanket e Putenn Gourin. Goull 'peus gant an dud? Neuze aze, ni zo laouen a-walc'h. Douarnenez, doc'htu!